Ur wech e oa, ur wech e oa ket, met ur wech e oa peogwir eo ar gwir gontadenn. Ar gwir gontadenn aze en istorioù bet kontet gant al lec'h adkavet en niveroù lec'h em eus kontet ar vugale evitañ. Bon, setu ur wech e oa, ur wech ne oa ket, met ur wech e oa boped un den ha n'en devoa ket bet chañs. Kroget fall an traoù evitañ dija peogwir oa ganet Ivan Gozh e Dom Okabadjer. Kroget fall an traoù 'veze. Goude pa 'noa graet tamm pe damm 'vel re all, pe 'noa kroget da jarc'hat berrek mekoiel, pe oa aet eus skol teske me ankouaien tout, pe oa aet pe e-maez re glo, enfin atav kudennoù gantañ, n'eus forzh petra a rae, atav lec'h foteket, digor pe foteket. Ar paotr eus paotr, boped a vrase 'vel re all tamm pe damm, pe oa aet krennard Ben oa klasket ober e re all ivez, tostaat eus ar merc'hed evel-just. Hag aze ma gomze gant ur plac'h e vije klañv plac'h an deiz war-lerc'h. Aet oa da sikour e dad da sevel ur voger, kouezhet ar voger. Setu benn e fin, den ebet n'houlle gwelet ar paotr eus paotr-mañ a oa bet anvet Jab, disoñj me lâr se da Jab, ar paotr eus Jab. Setu peoa e triwec'h le e oa bet aet ar paotr da welet ur vaouez gozh a oa o chom 'ba un ti bihan 'veze e diavaez ar velajenn. C'hwi 'oar atav zo bet 'veze ur vaouez gozh e diavaez ar velajenn, an hini a vije un tammig sorserez. Se 'vije lâret honnezh e lakaer saout da vont da hesp, lakaer ar c'hezeg da vout kamm pe ar borc'hell ar porc'hell da gaout daou lost. Enfin, an hini a vije kozh deus tout Malheur eo ar velajenn evel-just. Setu oa aet Jad da welet. Hag ur goul gante, met perak me 'meus ket bet chañs evel ar re all? Ah, met ar vaouez gozh, peoc'h ganet, un aotrou Doue 'neus ankouaet reiñ deoc'h ho chañs. Ya, setu evit kaout ho chañs e vo ret mont, oh mais mont pell, hein, Mont betek Rostren du-se, eno e-barzh Rostren a zo ur c'hoad. Hag e-barzh ar c'hoad a zo ur vougev. Hag e-barzh volz ar vougev a zo un toull evel-se. Ha dre an toull-se zo tu d'ar goulenn o chañs gant an Aotrou Doue. Ah, met e paotr, mat. Hag en devoa er beure, Jabr o sevel, dastum un nebeud a druilh un tamm bara, ha lakaat e val e val war e skouer, ha gant an nen, an hanter gant an nen, non, n'eo ket aet gant an nen. Gant ma lâran eus, ma ran gant an nen e tremen eo an oto, tien kêr vin diskaret, vin gloazet, vin lâret. Tapo un tren, o posibl, met Ma tapont un tren, an tren vont da diheñchañ evel-just. Setu Jeanne là, me zo vont dreuz parkoù ha dreuz koajoù. Ha setu Jeanne gant an hent. Enfin, gant e hent. Goude bout, bout balet evel-se 'pad tri deiz ha teir noz, an abdenoz 'veze e oa erru ha 'neus klevet un trouz evel-se a-dreñv ur bochad koad. Ar Jacques dostaat. Oh, 'meus ket chañs, me Jacques, ur bleiz amañ o vont da debriñ ac'hanon, n'eo ket gwir memestra. Hag eñ oan vont da glask ma chañs da rostr an du-se, setu ar bleiz o vont da debriñ ac'hanon. Oh, traoù bleiz, mar plij, ne debre ket ac'hanon, me zo vont da glask ma chañs. Oh, met ar bleiz kozh, oh, me ha ne debrin ket ac'hanoc'h. Oa ket Peter zo aet ganin met n'am eus ket naon ken. A oa ket perak. N'eus ket naon nag setu. Bon, hag ur bleiz a Jab a chom d'ober un tamm pennad-komz. Jab da gontañ e istor dañvel-just e oa o vont da Rostren, e oa barzh ar bred, enfin barzh ar vougev, hag ennañ 'nije goulet e chañs. Hag ar bleiz 'voe gantañ met betek 'vec'h bet o vont n'hallfer ket lâret o ger d'an Aotrou Doue da c'houl gantañ perak 'meus ket naon. Hag e ger, 'mezañ. Ha Jab gant an hent. En ur lâret evel-se, evel-se, dav eo din goulenn Ma chañs, dav eo din goulenn perak n'eus ket aon ar bleiz, dav eo din goulenn ma chañs, dav eo din goulenn perak n'eus ket aon ar bleiz, hag evel-se e-pad tri deiz hanternoz. Hag aze ne erru na me 'lâr dit. On dirak un ti, un ti bihan, me 'lâr dit pebezh ti bihan brav. Un ti bihan e mein, gant un doenn mein glas ha div chiminal brav warnañ. War barlenn ar prenestr e oa boket eo glas, melen, ru. Ha Jad da dostaat evel-just. Petra 'metañ? Klevet e-unan o ouelañ adarre, ha 'm eus ket chañs 'metañ da dostaat evel-just. War barlenn ar puñs emañ oa ur plac'h o ouelañ. Ur plac'h yaouank o ouelañ hag o ouelañ. Ur plac'h yaouank gwisket gant dilhad gris. Ur botoù a oa gris. He robenn a oa gris. He jiletenn a oa gris. Ha war he blev en doa lakaet ur seizenn. Ba gris ya, war he blev, no lakaet se war he blev. Non, non. Melen. E-barzh un istoriañ war merc'hed o devez blev melen rodellet. Pas blev gris. Oh, n'eo ket gwir memes tra. Setu, hag eñ da gomz gant ar plac'h hag ar plac'h o ouelañ hag o lâret Ah, me zo trist, me 'oar ket petra zo war e ganet. Ne ran nemet gouelañ deus ar beure betek an noz ha deus an noz betek ar beure hag evel-se atav, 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 atav. Hag ar plac'h a ouele, a ouele, a ouele. Ha Jab, a-benn ur pennad ivez, 'neus kontet e damm istor d'ar plac'h evel-just. Hag ar plac'h da c'hoût gantañ met n'hallfer ket ivez lâret ur ger da notre Doue da c'hoût gantañ c'hwi lâro din ur zistreiñ petra 'neus lâret Ah ya ya met Jab mais ma n'ankouaian ket evel-just. Bon ha Jab gant an den. 'N ur lâret 'oa dav eo din goulenn perak eo trist ar plac'h, dav eo din goulenn perak n'eus ket naon ar bleiz, dav eo din goulenn ma chañs, dav eo din goulenn, dav eo din ha gant an den evel-se e-pad tri deiz, hanternoz. Hag aze emañ erru 'benn e fin e koad Kervesko. Met erru oa noz setu là, me 'ray da welet an Aotrou Doue 'benn arc'hoazh evit ar mare re ziwezhañ. Betek-goût e veze do 35 eur, hein, war ket Tu leur gortoz un deiz war-lerc'h. Met un lâret e oa me zo vont da, da ziskuizhañ amañ fenoz. Ha n'eus kavet un dachenn evel-se e-lec'h oa geot dous ha man flour. Ah, hag aze e-kichen ur vein vihan da dro, ah, aze 'vin brav. Hag eñ da goachenn evel-se, oa. Me zo evidon ivez. Hag eñ da goachenn evel-se e oa Hey! Petra zo hey! Pipi zo komz den evel-se. Me, ar vent vihan a zo aze. Peus ket gwelet peus koachet war ma gwriañ, nann? Hag ho peus bountet warnañ? Me 'gred peus poan den. Hag ar vent vihan Da ouelañ adarre ha da ouelañ da lâret met ne wele ket me zo bihan, me zo chom reuzeudik aze, trist ha sellet ma c'hoarezed aze pegen bras hag eün int aze ha me a chom bihan, bihan ha ne oaran ket perak hag evel a ouele hag a ouele evel-just. Benn ur pennad 'oa bet neus goulenn ar oui Jabr petra ar oui peoc'h me faot petra ho razhed ba Me zo deuet da c'houll ma chañs gant an Aotrou Doue e-barzh ar vougev aze e koad Kerveskañ. Ah bon, ha lâret 'peus ket chañs, c'hwi? C'hwi hag e c'heller mont betek ar vougev da c'houll un dra bennaket? Me, me n'hallan ket mont da c'houll, me zo stag amañ gant ma gwrizioù. Just a-walc'h, marse n'hallfer ket Lâret de notre Doue evidon lâret goût gantañ perak on chomet-me bihan gant ma c'hoarezed zo bras aze. Hag eo me jabr, setu benn ur pennad goude bout komzet un tamm just ja bon. Me zo vont gousket pelloc'h hein, e-kichen ur vent bras aze. Hag evit kousket evel-just n'eo ket bet diaes tamm, eus kroget da lâret. Dav eo din goulenn perak eo chomet bihan ar vent, dav eo din goulenn perak eo trist ar plac'h, dav eo din goulenn perak n'eus ket an ar bleiz, ha dav eo din goulenn machin, dav eo din, dav eo din, a-benn e fin koulz gant ar paotr. Setu, un deiz war-lerc'h beure, dibun ar paotr pep hag eñ Ale, amzer amzer vougev bremañ. Oh, pour atteindre tapo ar vinojenn 'ba koad Kerbesko 'oan ket mort bet gwech ebet ennañ, 'ba ar c'hoad ennañ. Ma welfer peseurt vinojenn zo ennañ, wechoù zo mein e-barzh, wechoù zo brien e-barzh, boued dreñs o fregañ e di atañ linet o pichal e daouarn, o duer hen ar baradoz, me lâr 'benn e fin 'ba pet oa aet. Ha tret en dorgenn, Ha dirakañ aze, ar vougev. Ale c'hoazh un nebeud metradoù. Emañ eva toull-nor ar vougev n'eus graet o tamm diskuizh, an eus koachet war ar min bras a zo eno. A zo eno, met ar bet e koad Kerbesko, ar min zo eno, n'eus graet un tamm diskuizh war ar min. Hag pec'hed jol he draoù là. Bon, bon 'mañ an toull, met traoù gant Aotrou Doue. Hag eo ba vougev, ha n'on laka just dindan un toull evel-se. Petra zo an dra moi da c'hoût. Gortoz un tamm on echuiñ ma kornad butu. Un nebeud a munutennoù a-lec'h bepred. Bon, petra a vank deoc'h? Eh ben, me zo deuet amañ da c'houl perak n'am eus ket bet chañs pa on ganet evel-se, lâr-neus ar vaouez kozh din pour ankouaat e raemp chañs din. Ah bon? Eh ben me zo vont reiñ ho chañs met n'ankouae ket tapet dezhi ha derc'hel mat eo pe vo ganeoc'h. Ah ben trugarez deoc'h c'hoazh 'peus traoù ya un dra 'ma da c'houl c'hoazh ur venn vihan aze ne c'hwet a zo chomet bihan hag ne oar ket perak ne vrasa ket hag Ah, ur venn aze, ya. Eh ben lâret eo a zo un teñzor kuzhet dindan e gwrizioù. Un teñzor gant pezhioù aour ha bravigoù deus ar c'haerañ. Setu hennezh zo kuzhet dindan ar gwrizioù, setu vo ret d'ar venn vihan kaout unan bennak da dennañ an teñzor ha goude e vraso evel ar re all. Peus ket me lâret se dit. Bon, c'hoazh 'peus traoù ya evit ar plac'h yaouank a zo o c'hwelañ du-se 'ba an ti bihan. Ah ben da c'hoñs 'peus ket bet lâret eo rannet he c'halon e vefe bet mat dezhi dimeziñ gant ar c'hentañ paotr koant hag a gavfe hag a blijfe dezhi evel-just ha goude e vefe bet eürus ne welefe ket ken. Ah, trugarez. C'hoazh 'peus traoù Ah ya, c'hoazh 'meus un dra. Un dra, c'hoazh se zo evit ar bleiz kozh du-se ne oar ket ken ba perak n'eus ket naon. Hañ, ar bleiz kozh. Ar bleiz kozh, peus ket me lâretañ debriñ un den genaouekañ a zo war an douar ha teuy an naon d'añ. Ah, trugarez deoc'h hag Retañ zo tremenet ur goumoulenn du us da koad Kerbeskoun eus Melardin. Ha Job, da redek war-lerc'h e chañs diouzhtu, da guitaat ar vougev ha da redek da c'haloupat. Hag erru barzh a venn-vihan, a venn-vihan, penaos ah na petra 'neus lâret ah ben, lâret 'neus din e oa un teñzor kuzhet dindan ho kwriañ gant pezhioù aour e-barzh hag bravigoù deus ar c'haerañ. Hag e vefe bet mat ar klask unan bennaket da dennañ an teñzor-se ha goude c'hwi a vraso evel ar re all. Ah met ar venn vihan, me me 'meus mont dour gant un teñzor-se, met ja c'hwi peus ket c'hwi met toullañ ha tapout un teñzor evel-se c'hwi 'vo pinvidik hag ha me a c'hello brasaat. Mais evel-se e vo kontant tout Me chom da doullañ, met me 'meus ket amzer, me Me zo klask ma chañs, me Oh, me zo vont ret a-walc'h ma chañs. Ha Jab gant un den a laoskad ar venn vihan ennañ da ouelañ kement a gare. Ha Jab o redek, o redek, o redek hag erru c'hoazh dirak un ti bihan evel-just. Hag ar plac'h p'en deus gwelet ennañ erruet da Ha neuze, ha neuze, petra 'neus lâret evidon? Ben Lannestin, lâr 'ta e oa rannet ho kalon hag e vefe bet mat ar dimeziñ gant ar c'hentañ paotr koant a gavfec'h hag a blijfe deoc'h. Hag ar plac'h yaouank o vont e-barzh un ti e-pad e oa Jab o tiskuizhañ war barlenn ar puñs eno. Hag ur pennadig goude e deu ar plac'h yaouank er-maez eus an ti, gwisket ganti he robenn deus ar c'haerañ. Fichet he blev gante deus ar bravañ. Hag hi o tont da welet Jab ha da c'houlenn digantañ, Jab, c'hoant 'peus da zimeziñ ganin? Me? Mais me 'meus ket amzer, me, eme Jab. Me zo klask ma chañs, me. Na 'meus ket amzer. Ha Jab gant un elask a lec'h paourkaezh plac'h ennañ da ouelañ e-kichen. Ha da redek ha da redek war evel-just ha erru kichen ar bochakoed hag ar blez kozh. Ha neuze petra 'neus lâr 'vidon? Oh ben lâr 'neus den lâr 'ta debriñ un den genaouekañ a zo war an douar. Met penaos emevi rannañ un den genaouekañ? Ha me 'oa ranket, n'eus ket lâret den, me 'lâra deoc'h evel 'neus lâret den evit un daou all. Peseurt daou all? Eh ben evit ur plac'h hag evit ar wenn. Ah, petra 'neus lâret evit ur plac'h 'ta? Eh ben evit ur plac'h 'neus lâret e peogwir oa trist hag e oa o c'hwelañ e vefe bet mat dezhi dimeziñ gant koantañ paotr a gavfe hag hag a blijfe dezhi. Hag ur plac'h 'neus goulet ganin-me, met me 'meus lâret 'oa ket amzer me, me 'oa klask ma chañs, me. Ha bon, met ar blez. Ha petra 'neus lâret neuze de, de, evit ar wenn? Ha ben evit ar wenn 'neus lâret 'oa un teñzor kuzhet dindan e gwriañ Hag ur wenn 'neus kinniget en-me toullañ ha kas un teñzor ganin evel-se e van bet pinvidik ha me bet an traoù. Me memes lâret ar wenn 'oa ket amzer me, me 'oa ret a-walc'h ma chañs. Ah bon? Bon ben n'eus forzh hein, blez kozh, lâr am eus 'ta hein, tchenor blez kozh am ka me zo vont da redek war-lerc'h ma chañs. Ha jab kuit. Hag e-pad an amzer-se ar blez kozh omp lakaet evel-se evel En em lak ar bleidi pe vañ o prederiañ. Hag a-benn un nebeud a munutennoù pe gwelet ar bleiz evel-se o sklêrijenn o tont en e daoulagad. Hag o sevel, hag an eus klokal ha disklokal e c'hall deuet a-benn da tapout ar jañ, un dra 'm eus a c'houl ganeoc'h. Ya, petra a soñjfec'h, Jab, deus ur paotr hag a laoskfe un teñzor a vefe profetañ war e lerc'h hag nac'hfe dimeziñ gant ur plac'h koant kenañ. Ur paotr, eme Jab, mes un den genaouekañ zo war an douar. Hag ar bleiz 'neus debret.